السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن سار على دربه واقتفى أثره واستنى بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم يا معلم آدم علمنا ويا مفهم سليمان فهمنا. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا وحجة لنا لا علينا يا أرحم الراحمين. نسأل الله سبحانه وتعالى أن كما جمعنا في الدنيا على طاعته أن يجمعنا في جنته ودار مقامته إنه ولي ذلك والقادر عليه. نبدأ بإذن الله عز وجل في دورة التمهيدية في تحسين التلاوة، وهذه الدورة بإذن الله عز وجل ستكون دورة سهلة جدا. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا لما يحبه ويرضاه. طبعا الدورة التمهيدية وهي دورة مبتدئة في تحسين التلاوة وفي كيفية قراءة القرآن بشكل صحيح. تفضل أستاذ محمد. Baik, Bismillah. Insyaallah kita akan memulai daurah kita ya, dalam memperindah dan memperbaiki bacaan Al-Quran Al-Karim. Baik, dan ini adalah kitab yang insyaallah sangat mudah, ya, yang sangat mudah untuk kita pahami. Baik, tafadhal Syekh. أول درس بإذن الله عز وجل نريد أن نبدأ به هو فضل تلاوة القرآن الكريم، أي ما الأجور التي يأخذها القارئ عند تلاوته لكتاب الله سبحانه وتعالى. تفضل أستاذ محمد. Baik, dan awal pembahasan yang akan kita bahas yakni fadlu tilawatil Qur'anil Karim. Keutamaan membaca Al-Qur'an, ya. Yakni apa saja pahala yang didapatkan bagi seorang qari ketika ia membaca Al-Qur'an. Baik. قال الله سبحانه وتعالى إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. يعني إن الذين يقرؤون كلام الله سبحانه وتعالى ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وينفقون سرا وعلانية، أي ينفقون في السر والجهر، هؤلاء يتاجرون مع الله سبحانه وتعالى، والتجارة مع الله لن تخسر أبدا، لن تبور أي لن تخسر. تفضل أستاذ محمد. Naam, Syekh. Di antara ayat tentang fadlu tilawatil Quran, yakni ayat yang telah dibacakan Syekh tadi, ya. Sesungguhnya orang-orang yang selalu membaca Al-Quran, kitab Allah, dan melaksanakan salat, menginfakkan sebagian rezeki yang kami anugerahkan kepadanya dengan diam-diam atau terang-terangan, mereka itu mengharapkan perdagangan yang tidak akan merugi. Yakni orang-orang yang membaca Al-Quran, membaca kalam Allah, menegakkan salat, menginfakkan sebagian rezeki dalam keadaan sir atau jahar, diam-diam atau terang-terangan, ya, mereka itu mengharapkan perdagangan. Ya. Mereka berdagang bersama Allah, dan perdagangan dengan Allah itu perdagangan yang tidak akan merugi. Baik, tafadhal Syekh. وقال الله سبحانه وتعالى الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به، أي
الذين يقرؤون كتاب الله عز وجل بالشكل الذي أنزل على النبي صلى الله عليه وسلم حق التلاوة ويعملون بما يقرؤون هؤلاء يؤمنون بالله سبحانه وتعالى. تفضل أستاذ محمد. Kedua, ayat yang telah dibacakan oleh Syekh, ya, kami berikan kepada mereka kitab yatlunahu haqqa tilawatihi, mereka membaca dengan sebenar-benar pembacaan, ya. Kemudian mereka mengamalkannya, ulaika yu'minuna bih, mereka itulah yang beriman kepada Al-Qur'anul Karim, ya. وقال النبي صلى الله عليه وسلم من قرأ حرفا من كتاب الله فله به حسنة والحسنة بعشر أمثالها لا أقول ألف لام ميم حرف ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف. وهذا الحديث يعلمنا أنه من قرأ حرفا من كتاب الله فله بهذا الحرف حسنة، كل حرف بحسنة، وهذه الحسنة تضاعف إلى 10 حسنات، يعني هذه الحسنات تصير 10 حسنات، يعني بالحرف الواحد نأخذ 10 حسنات. فعندما قال النبي صلى الله عليه وسلم ألف لام ميم ليست حرفا واحدا، بل ألف حرف ولام حرف وميم حرف، أي 3 حسنات مضاعفات في 10، أي 30 حسنة على ألف لام ميم. تمام أستاذ محمد؟ Kemudian sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya, siapa yang membaca satu huruf dari kitab Allah maka untuknya kebaikan, dan kebaikan tersebut akan dilipatkan dengan 10 semisal kebaikan tersebut, yakni satu kebaikan itu dikali 10 lagi, ya. Dan saya tidak mengatakan alif lam mim itu satu huruf, akan tetapi alif satu huruf, lam satu huruf, dan mim satu huruf. Jadi seandainya seorang membaca alif, maka dia mendapatkan 10 kebaikan. Jadi jika mereka membaca alif, alif lam mim, itu baginya 30 kebaikan. Baik. بعد ذلك قال النبي صلى الله عليه وسلم الماهر في القرآن مع السفرة الكرام البررة، أي مع الملائكة، والذي يقرأ القرآن ويتتعتع فيه وهو عليه شاق له أجران، الذي يقرأ القرآن بمهارة بإتقان هو مع الملائكة، والذي يقرأ القرآن ويخطئ ويجرب في أن يحسن من تلاوته هذا له أجران، أجر المشقة وأجر القراءة. تفضل أستاذ محمد. لو سمحتم كارل شيخنا. أقول الذي يقرأ القرآن بإتقان هو مع الملائكة، أما الذي يقرأ القرآن ويخطئ ويحاول أن يحسن من نفسه فله أجران، أجر المشقة، أجر التعب، وأجر القراءة. تمام شيخنا؟ Kemudian sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tamam Syekh. Orang yang mahir, ya, mutkin dalam membaca Al-Qur'an, mereka bersama kiramil bararah, yakni bersama malaikat, ya. Orang yang lancar membaca Al-Qur'an, iqan, ya. Kemudian dan mereka yang terbata-bata membaca Al-Qur'an, yakni kadang terdapat kesalahan, kemudian dia memperbaikinya, kemudian dia terus membacanya, maka untuknya 2 pahala, yakni pahala memperbaiki bacaan dan pahala tilawah Al-Qur'an. وقال النبي صلى الله عليه وسلم اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه، أي اقرأوا القرآن في الدنيا فإنه يوم القيامة يشفع للذين يقرؤونه، للذين يكثرون من قراءته. تمام شيخنا؟ تمام شيخ. Kemudian sabda Rasulullah SAW, iqra'u al-Qur'an fa innahu ya'ti yaumal qiyamati syafi'an li ashabihi. Ya, bacalah Al-Qur'an karena Al-Qur'an itu akan datang pada hari kiamat sebagai syafaat bagi para pembacanya. Yakni bacalah Al-Qur'an di dunia karena Al-Qur'an itu akan datang pada hari kiamat sebagai syafaat bagi para pembacanya. Baik. قال النبي صلى الله عليه وسلم يقال لقارئ القرآن اقرأ وارتق ورتل كما كنت ترتل في الدنيا فإن منزلتك عند آخر آية تقرأها، أي يوم القيامة الله عز وجل يقول للذي كان يقرأ القرآن اقرأ الآن القرآن في الآخرة وارتقي، استمر في الارتقاء في العلو في الجنة، وارتقي ورتل
كما كنت ترتل في الدنيا اقرأ القرآن ورتله كما كنت ترتله في الدنيا وارتقي أي اعلو في الجنة فإن منزلتك مكانتك عند آخر آية تقرأها. وقال العلماء هنا أن عدد منازل الجنة هي بعدد آيات القرآن الكريم، كلما قرأ القارئ آية ارتقى في الجنة وعلى منزلة. تمام شيخنا؟ Baik. Kemudian sabda Rasulullah SAW ya, dikatakan kepada pembaca Al-Quran, Iqra wartaqi, ya, bacalah kemudian naiklah, warattil kama kunta turattil fid dunya, ya, dan bacalah sebagaimana engkau membacanya di dunia. Fa inna manzilataka inda akhiri ayat taqra'uha, yakni karena sesungguhnya manzilatak, tempat kalian di surga bersamaan dengan ayat, ya, yang terakhir yang engkau baca. تمام شيخنا؟ تمام شيخ. طيب بعد ذلك شيخنا يعني قال النبي صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه. أفضل الناس هو الذي يتعلم القرآن ثم يعلمه للناس. تفضل يا شيخنا. شيخنا محمد. طيب. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, sebaik-baik kalian adalah siapa yang mempelajari Al-Quran dan mengajarkannya, yakni sebaik-baik manusia mereka yang mempelajari Al-Quran kemudian mengajarkannya. Baik, tamam Syekh. طيب شيخنا الآن تكلمنا عن فضل تلاوة القرآن الكريم ونريد يا شيخ أن نسمع يعني بعض الأحاديث من الطلاب. Setelah kita baca tadi keutamaan membaca Al-Quranul Karim, Syekh ingin ikhwan membaca hadis tentang keutamaan membaca Al-Quran yang telah kita pelajari bersama. Baik, silakan diangkat tangannya yang mau menyetor sama Syekh. Tafadhal. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. Barakallahu fiik. Kalian adalah orang yang mempelajari Al-Quran dan mengajarkannya. تمام بارك الله فيك أستاذ ملتزم جزاك الله كل خير. فيك بارك الله. أستاذ محمد الصالح. أي شيخ يعني قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفاء لأصحابه. شفيعا لأصحابه. تمام تمام بارك الله فيك. طيب اللهم صل على شفيعا. نعم نعم. طيب شيخنا الآن بعد أن تكلمنا عن فضل تلاوة القرآن الكريم نتكلم عن بعض آداب تلاوة القرآن الكريم. يعني ما هي الآداب، ما هي الأخلاق التي يجب أن يتحلى بها، أن يتخلق بها قارئ القرآن؟ ما هي الآداب التي يجب أن يتأدب بها قارئ القرآن عند تلاوته لكلام الله سبحانه وتعالى؟ تفضل شيخنا. Sekarang kita masuk ke pembahasan adab membaca Al-Quran. yakni apa saja adab-adab yang semestinya dimiliki oleh para pembaca Al-Quran. Akhlak-akhlak yang dengannya para qari itu berhias. Baik. أول أدب من آداب تلاوة القرآن الكريم هو تعظيم كلام الله سبحانه وتعالى، فإن تعظيمه من تعظيم الله سبحانه وتعالى، أن نعتبر أن هذا الكلام عظيم، أن هذا الكلام ليس كأي كلام، فعندما نعظم القرآن فكأننا نعظم الله سبحانه وتعالى. تفضل شيخنا. Baik. Dan adab yang paling pertama yang seorang qari itu berhias dengannya yakni mengagungkan kalam Allah, karena mengagungkan kalamullah itu ya dari mengagungkan Allah Subhanahu wa taala, ya, dan Al-Qur'an ini ya bukan ucapan manusia, bukan ucapan makhluk, yakni kalam Allah, ya, kalam Allah. Jadi hendaknya seorang qari itu mengagungkan kalam Allah. Baik. ثانيا شيخنا حضور القلب والتدبر فيه، يعني أن نتدبر في كلام الله سبحانه وتعالى، لأنه ما أنزل القرآن إلا لكي نتدبره، كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. تفضل شيخنا. Baik. Kemudian adab yang kedua yakni menghadirkan hati dan mentadabburi
Al-Quran, mentadabburi ayat-ayat yang terdapat di dalam Al-Quran. Karena tidaklah Allah turunkan Al-Quran kecuali untuk ditadabburi. Ya, Allah Azza wa Jalla berfirman, Kitabun anzalnahu ilaika mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadzakkara ulul albab. Ya, Al-Quran yang kami turunkan kepadamu mubarakun, yang berberkah, agar kalian mentadabburi ayat-ayatnya dan mengingat dan untuk mengingat Allah Azza wa Jalla. Ya, baik. نعم شيخنا. ثالثا قراءة القرآن مرتلا كما أمر الله سبحانه وتعالى أن نقرأ القرآن بالتجويد بالترتيل. قال الله سبحانه وتعالى ورتل القرآن ترتيلا. Kemudian yang ketiga, hendaknya seorang qari itu membaca Al-Quran dengan tartil. Ya, sebagaimana yang Allah perintahkan ketika Allah berfirman warattilil Qur'ana tartila, dan bacalah Al-Quran dengan tartil, ya, tartil. طيب تمام شيخ. بعد ذلك أن يكون القارئ على طهارة في البدن في جسمه وفي الثوب في لبسه وفي المكان يعني الذي يجلس فيه. Kemudian adab yang keempat, hendaknya seorang qari itu dalam keadaan suci, ya, taharah, suci dengan sempurna pada badannya, pada pakaiannya, dan pada tempat, ya, tempat mereka membaca Al-Quran. طيب بعد ذلك أن يزين قراءته، يعني أن يحسن من قراءته، فإن لم يكن حسن الصوت حسنه ما استطاع إلى ذلك سبيلا، يعني يزين القراءة ويعني يحسن منها. طيب. Kemudian adab yang kelima, yakni hendaknya seorang qari memperindah bacaan Al-Qur'annya. Apabila ia tidak mampu memperindah, yakni hendaknya dia memperbaiki bacaannya, memperindah bacaannya semampu mereka, ya, semampunya. Baik. Tamam Syekhuna. بعد ذلك يا شيخ أن يتأدب عند القراءة فلا يضحك ولا يعني يلعب ولا ينظر إلى ما يلهي، يعني لا ينظر أمامه مثلا إلى مباراة كرة قدم أو كذا وهو يقرأ، يعني هذا لا يصح ونحن نقرأ القرآن لأنه يتنافى مع الخشوع، وأن يكون مستقبلا القبلة. Baik. Kemudian yang keenam, hendaknya seorang qari itu, ya, beradab ketika membaca Al-Quran. Dia yakni beradab, yakni mereka dia tidak ketawa, ya, ketika membaca Al-Quran, tidak bermain-main dan tidak pula memandang sesuatu yang melalaikan. Misalnya di depannya ada pertandingan sepak bola misalnya di televisi, kemudian dia membaca Al-Quran sambil menonton sepak bola. Ini tidak beradab, ya, tidak beradab terhadap Al-Quran. Dan hendaknya seorang qari itu menghadap kiblat ketika membaca Al-Quran. بعد ذلك يا شيخ يستشعر بأنه مخاطب بكل آية، يعني مثلا يتفاعل مع الآيات. إذا مر بآية تسبيح سبح، يعني إذا مر بآية فيها سبحان الله أو فسبح يقول سبحان الله، وإذا مر بآية فيها فقلت استغفروا ربكم يقول أستغفر الله، وإذا مر بآية فيها الصلاة على النبي يصلي على النبي صلى الله عليه وسلم، إذا مر بآية العذاب قال اللهم إني أعوذ بك من النار، وإذا مر بآية فيها ذكر الجنة قال اللهم إني أسألك الجنة. يستبشر يفرح عند قراءته آيات النعيم ويخاف عند قراءته آية العذاب. تفضل شيخنا. Baik. Kemudian adab selanjutnya, ya, ketika melewati ayat tentang tanzih, maka seorang qari itu menyucikan Allah Subhanahu wa taala. Ketika melewati, ya, tentang perintah untuk beristighfar, maka seorang qari beristighfar. Ya. Kemudian ketika melewati ayat tentang neraka, maka seorang qari itu hendaknya, ya, meminta perlindungan kepada Allah dijauhkan dari api neraka. Begitupun ketika melewati ayat tentang surga, hendaknya seorang qari itu berdoa, ya, agar supaya ia dimasukkan ke dalam surga. Baik. Kemudian ketika melewati ayat tentang salawat kepada Rasulullah SAW, maka mereka bersalawat
kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Baik. Kemudian ketika mereka melewati ayat tentang doa, maka mereka berdoa. Baik. Sebagaimana yang telah dilakukan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Tamam, Syekhna. بعد ذلك إذا كان بحضرة من يقرأ فلا بد من الإصغاء والإنصات. يعني إذا كان أحد يقرأ أمامه فلا بد أن ينصت يسمع لما يقرأ هذا القارئ. Baik, kemudian adab yang ke-8, apabila seorang qari itu berada di tengah-tengah orang yang membaca Al-Quran, maka hendaknya seseorang itu mendengarkan orang yang membaca Al-Quran tadi. Ya, baik. تاسعا يستحب لقارئ القرآن ولسامعه البكاء أن يبكي عند تلاوته كتاب الله سبحانه وتعالى فإن لم يستطع ذلك فليتباكى. ما معنى يتباكى؟ فإن لم يمكنه ذلك فليتباكى. يعني يا شيخ الآن يستحب أن تبكي عند تلاوتك للقرآن الكريم، فإن لم تستطع البكاء فاختر مثلا آيات العذاب واختر آيات الخشية من كتاب الله سبحانه وتعالى وجرب أن تدمع عينك من خشية الله سبحانه وتعالى لأن ذلك يبعدك عن النار كما قال النبي صلى الله عليه وسلم عين بكت من خشية الله هذا ممن يظلهم الله عز وجل في ظله يوم لا ظل إلا ظله. Dianjurkan untuk dia menangis ketika membaca ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala. Apabila ia karena tangisannya itu ya di antara sebab yang menghindarkan dirinya dari api neraka, ya, sebagaimana yang telah disabdakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian tangisannya juga itu adalah sebab dari dinaunginya ia oleh Allah Subhanahu wa taala pada hari di mana tidak ada naungan selain dari naungan Allah Subhanahu wa taala. Baik, jadi hendaknya seorang qari itu ya menangis ketika membaca ayat misalnya tentang azab atau tentang rasa takut kepada Allah, maka hendaknya seorang qari itu menangis. Baik. تمام شيخنا. بعد ذلك أن يرجو بقراءته الأجر من الله سبحانه وتعالى. أنا أقرأ لماذا؟ أقرأ لكي أخذ الأجر من الله سبحانه وتعالى فقط. يعني لا أقرأ لأجل الناس أو لا أقرأ لأجل الله والناس، أقرأ لأجل الله سبحانه وتعالى فقط. تمام شيخنا؟ Tama, Syekh. Baik. Kemudian adab yang ke-10, hendaknya seorang qari itu mengharapkan pahala dari Allah Subhanahu wa taala dari bacaan Al-Qur'annya. Yani dia tidak mengharapkan dari bacaan Al-Qur'annya itu ya balasan dari manusia, atau dia tidak mengharapkan balasan dari Allah dan dari manusia pada Al-Qur'annya. Hendaknya pahala Allah Subhanahu wa taala. Baik. طيب شيخنا، هكذا يعني انتهينا من بعض آداب تلاوة القرآن الكريم. نستمع إلى بعض الإخوة يذكروا بعضا من تلاوة القرآن الكريم التي ذكرناها قبل قليل. إيش شيخ؟ أقول أسأل الإخوة ما هي آداب تلاوة القرآن الكريم من التي ذكرناها قبل قليل؟ طيب Ikhwan, ada yang bisa sebutkan adab-adab membaca Al-Quran sebagaimana yang telah kita bahas tadi? Silakan diangkat tangannya. Ustaz Fahmi, Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, salah satu adabnya itu ya Syekh, yaitu mengharapkan pahala hanya pada Allah Subhanahu wa taala, tidak pada manusia. ماذا قال يا شيخ؟ يعني نرجو من الله عز وجل. نرجو الثواب من الله سبحانه وتعالى. تمام. أنا غيره. طيب رفلي Syekh. نعم. Mengagungkan Al-Quran, mengagungkan bacaan-bacaannya dan memperindah terhadap membacanya dengan tilawah ataupun dengan suara dan ketika membaca. Syekh. Ta'zim kalam Allah Subhanahu wa taala
ويتحسن صوته ومستقبل القبلة. تمام. السلام عليكم. Waalaikumsalam. Ya Syekh. نعم شيخنا اذكر. Jadi adab-adab membaca Al-Quran yaitu menghadirkan hati dan mentadabburi Al-Quran serta membacanya dengan tartil. تمام. نقرأ بالترتيل. يكون حضور القلب ويتدبر فيه ثم نقرأ بالترتيل. تمام. غير ذلك من التي ذكرناها. طيب شيخنا الآن نسأل سؤالا. من يحفظ hal yang disebutkan tadi القرآن الكريم شيخنا؟ Ada yang bisa menyebutkan lain? طيب. من الآداب شيخ. من هذه التي ذكرناها 4 من آداب تلاوة القرآن الكريم. طيب, siapa yang hafal 4 adab dari adab-adab membaca Al-Quran? Silakan diangkat tangannya yang sudah hafal, nggak apa-apa bahasa Indonesia. نريد غير الذين شاركوا. Selain dari yang telah mengangkat tangan tadi ya. طيب. Masih banyak ikhwan yang belum berbicara. طيب. ونرجو من الجميع أن يشارك شيخنا معنا. غير أبو بسام. Dan Syekh berharap seluruh dari kita itu apa? عندنا محمد زين العارفين. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. نعم شيخنا اذكر أدبا. نعم أحسن. من آداب قراءة القرآن الأول يعني تعظيم كلام الله. تمام. والثاني حضور القلب والتدبر فيه. تمام. والثالث قراءة القرآن مرتلا يعني بالترتيل. تمام. ثم الرابع القارئ على طهارة كاملة. تمام. بارك الله فيك شيخنا، جزاك الله كل خير. طيب شيخنا، يعني ذكرنا بعض آداب تلاوة القرآن الكريم. الآن نختم محاضرتنا بسند الإمام حفص. يعني نحن سنقرأ القرآن، سنتعلم الأحكام برواية حفص عن عاصم. تمام شيخنا؟ تمام. طيب، كيف تعلم حفص هذه القراءة؟ كيف تعلم حفص يعني قراءة القرآن؟ تعلمه عن شيخه عاصم. وعاصم كيف تعلمه؟ تعلمه عن أبي عبد الرحمن السلمي. وأبو عبد الرحمن السلمي كيف تعلمه؟ تعلمه عن عثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وزيد بن ثابت وأبي بن كعب، وهؤلاء تعلموه عن النبي صلى الله عليه وسلم. فعندما نقول ما هو سند الإمام حفص، نقول حفص عن عاصم عن أبي عبد الرحمن السلمي عن عثمان وعلي وزيد وأبي عن النبي صلى الله عليه وسلم. تمام شيخنا؟ تمام شيخنا. Baik, kita akan mempelajari atau memperindah bacaan Al-Quran kita dari riwayat atau sanad Hafs an Asim. Ya. Baik. Apabila kita ditanya apa itu qiraah atau sanad Hafs an Asim, maka kita menjawab ya, sanad Hafs an Asim ya, an Abi Abdurrahman As-Sulami an Uthman bin Affan wa Ali bin Abi Talib, Zaid bin Thabit wa Ubay bin Ka'ab anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. yakni sanad Hafs an Asim ya, di mana beliau Hafs, di mana beliau mengambil ilmu Al-Qur'an an Asim, dari Asim. Kemudian Asim dari mana mengambil bacaan Al-Qur'annya dari Abu Abdurrahman As-Sulami. Kemudian dari mana mereka mempelajari, dari mana Abu Abdurrahman As-Sulami ini mempelajari bacaan Al-Quran? Dari Utsman bin Affan, juga dari Ali bin Abi Talib, juga dari Zaid bin Thabit, juga dari Ubay bin Ka'ab. Ubay bin Ka'ab.
dan kesemuanya itu mereka mempelajari bacaan Al-Quran dari Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Baik. طيب الآن أريد يعني بعض من الطلاب يقرأوا هذا السند. Baik, Syekh ingin sebagian dari kita membaca sanad ini. Baik, fadlalu. Siapa yang mau membaca sanad silakan. أعيد مرة أخرى. حفص عن عاصم عن أبي عبد الرحمن السلمي عن عثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وزيد بن ثابت وأبي بن كعب عن النبي صلى الله عليه وسلم. اقرأه أنت. نعم. حفص عن عاصم عن أبي عبد الرحمن السلمي عن عثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وزيد بن ثابت وأبي بن كعب عن النبي صلى الله عليه وسلم. تمام. من يقرأه غيرك؟ محمد رفلي. محمد رفلي تفضل. حفص عن عاصم عن أبي عبد الرحمن السلمي عن عثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وزيد بن ثابت وأبي بن كعب عن النبي صلى الله عليه وسلم. تمام. من غيره؟ أبو بسام تفضل. حفص عاصم عن ابن عبد الرحمن السلمي عن عثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وزيد بن ثابت وأبي بن كعب عن النبي صلى الله عليه وسلم. من غيره؟ جزاك الله خير. ملتزم. السلام عليكم. بسم الله وعليكم السلام. تفضل. حفص عن عاصم عن أبي عبد الرحمن السلمي عن عثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وزيد بن ثابت وأبي بن كعب عن النبي صلى الله عليه وسلم. من غيره شيخنا؟ جزاك الله خير. رسمان. السلام عليكم. وعليكم السلام يا شيخ. تفضل شيخنا. حافظ عن عاصم عن أبي عبد الرحمن السلمي عن عثمان بن عفان عن علي بن أبي طالب رضي الله عنهما وزيد بن ثابت وأبي بن كعب رضي الله عنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم. تمام. جزاك الله خير. طيب. حياكم يا شيخ. بارك الله فيك. الله يرضى عنكم. شيخنا محمد الصالح، الآن ما المطلوب من الطلاب؟ مطلوب منهم أن يحفظوا سند الإمام حفص. تمام شيخنا؟ طيب. ومطلوب منهم أن يحفظوا 5 من آداب تلاوة القرآن الكريم. طيب. ومطلوب منهم أن يحفظوا 3 من أحاديث التي تدل على فضل تلاوة القرآن الكريم. طيب. تفضل. Ya, kemudian tugas dari Syekh untuk kita ya, yakni menghafal sanad tadi ya, sanad Hafs an Asim. Ya, kemudian menghafal 5 adab 5 adab membaca Al-Qur'an Al-Karim. Kemudian juga menghafal 3 hadis tentang keutamaan membaca Al-Qur'an. Baik. Jadi sanad, kemudian 5 adab membaca Al-Quran, kemudian 3 hadis keutamaan membaca Al-Quran. تمام شيخنا؟ تمام شيخ. جزاك الله كل خير شيخنا. بارك الله فيكم. طيب هل أحد عنده سؤال شيخنا؟ Baik, ada yang ingin bertanya? أبو بسام تفضل. Apa diharuskan untuk hafiz 30 juz, Syekh? Baik. نعم. هل يستلزم لنا يعني أن نحفظ 30 جزء في القرآن؟ يعني هو يا شيخ قال بعض العلماء في قول النبي صلى الله عليه وسلم اقرأ وارتقي ورتل، قالوا أنه من حفظ هذا القرآن، يعني ترتقي وتعلو في الجنة من حفظك. تمام شيخنا؟ هكذا قال بعض العلماء. وتلاوة القرآن يعني شيء جميل جدا، لكن أن تحفظه في قلبك هو شيء أجمل. طيب. Sebagian ulama berkata, iya, hadits Nabi SAW tentang qari yang dikhitab oleh Allah, yang diajak bicara oleh Allah itu, ya, dia membaca dari hafalannya.
Kemudian sebagian lagi mengatakan bahwasanya yakni membaca dari hafalan yang ada pada hatinya, ya. Maksudnya yang tertanam di hatinya yang ia amalkan. Baik. Alhamdulillah. طيب هل أحد عنده سؤال شيخنا؟ عندي سؤال يا شيخ لكن ما زلت في الشارع. تفضل شيخنا أنت لك كل الأسئلة. طيب ذكرنا يا شيخنا عن الأدب يعني إذا قرأ القارئ فعلينا أن نسكت لقوله تعالى وإذا قرأ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا. لكن إذا نحن يعني في المعهد شيخنا بعض الطلاب يقرأ ونحن نريد أن يقرأ أيضا، كيف هذا؟ مرة أخرى شيخ. جزاكم الله خيرا. يعني أنتم في جماعة وتريدون أن تقرأوا. ركز شيخنا. قال بعض العلماء في تفسير هذه الآية قالوا أن هذه الآية في الصلاة فقط، يعني إذا قرئ القرآن في الصلاة فيجب أن تستمعوا له، تمام؟ وقالوا أنه يعني يستحب أن نشغل القرآن مثلا عن طريق الراديو أو عن طريق المسجل الصوت في البيت لأجل البركة دون أن نستمع، فقط لأجل البركة. هذا شيء جيد، تمام أستاذ محمد؟ أما إذا كنت تريد أن وهناك رجل آخر يريد أن يقرأ فهذا شيء يعني لا يتوجب عليك أن تستمع له، بل إذا كنت في الصلاة، أهم شيء إذا كنت في الصلاة وقرأ الإمام يجب أن تستمعوا له. هكذا يعني هو تفسير العلماء لهذه الآية. جزاهم الله خيرا الشيخ. جزاهم الله خيرا. الله يبارك فيكم شيخنا. هل أحد عنده سؤال شيخنا؟ أبو بسام سؤال آخر؟ Apakah sama balasan pahala untuk yang membaca dan yang mendengar? Jazakallahu khairan. ماذا قال يا شيخ؟ هل يستوي قارئ القرآن والذي يسمع القرآن؟ طبعا هل يستوي أجره؟ قارئ القرآن يأخذ أجرا أكبر لأنه يعني يتلفظ بكتاب الله سبحانه وتعالى، يعني هو الذي يقرأ ويعمل فمه وتعمل أذناه، أما السامع فقط بالأذن يستمع فقط. تمام أستاذ محمد؟ Yang membaca Al-Quran itu lebih lebih banyak pahalanya karena ia melafadzkan dengan mulutnya dan mendengar dengan telinganya. Adapun yang hanya mendengar itu tidak melafadzkan dengan mulutnya. Baik. Ada soal Syekhana? Baik, ada yang mau bertanya lagi? طيب نختم شيخنا. عبد الجنة السلام عليكم. نعم شيخنا. تفضل شيخنا. Waalaikumsalam ya Syekh. Mau bertanya apakah sama ganjaran pahalanya ketika membaca Al-Quran atau mushaf langsung atau membaca Al-Quran berbentuk aplikasi di HP. Jazakallahu khair. Hal yastawi thawabuhu idza naqra al-Quran fil mushaf wa naqra al-Quran fil hawatif. Hal yastawi thawabuhu Syekh? من المصحف أفضل يا شيخ. طيب. يعني يجوز أن تقرأ من الهاتف، يجوز، لكن الأجر في المصحف يعني أن هذا المصحف معظم، يعني ليس كغيره من الكتب أو ليس كالجوال، هذا المصحف معظم ويعني له هيبته. تمام شيخنا؟ طيب نختم إن شاء الله عز وجل. نعم شيخنا. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله.